Ini ajaran betapa hebatnya tanda kutip ketamakan sahabat dalam ibadah. Ya, Bu. Kedua, apakah kita lebih semangat dagang, kita semangat kerja, nyari uang, nyari nafkah ketimbang akhirat? Ya, Bu. Ketiga, apakah kita rela menunda sholat demi urusan dunia? Ya, Bu, ini nanti akan jadi evaluasi kita. Kemudian keempat, apakah kita iri pada orang yang lebih sukses daripada kita? Batur kenging kulkas, manehna panas tiris. Ya, Bu, batur motorna anyar, manehna hareeng. Ya, Bu, batur gaduh jabatan tinggi, manehna riut. Ya, Pak. Zawalu nikmati an sohibiha, hoyong batur teh ical nikmatna, ical rizkina, ical hartana. Urang hungkun hoyong sukses teh, itu hati-hati. Itu adalah indikasi iri, kesehatan hati kita akan terganggu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana atas kudrah dan iradahnya beserta limpahan nikmat yang Allah berikan kepada kita, patut berbahagia pada pagi hari ini kita bisa dikumpulkan kembali di tempat terbaik, tentunya dalam rangka menjaga ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan bertolabul ilmi untuk memperkuat kualitas iman, ilmu dan amal soleh kita bersama. Dan tentunya mudah-mudahan setiap langkah-langkah kita menuju majelis ini dicatat sebagai amal soleh di sisi Allah Subhanahu wa taala, yang mudah-mudahan menjadi lantaran memudahkan kita memasuki surganya Allah Subhanahu wa taala. Ikhwatul iman rahimakumullah, alhamdulillah pada kajian Ahad pagi hari ini di tanggal 22 Juni 2025 kita berkesempatan kembali belajar bersama Al-Ustaz Yusuf Awaluddin. Alhamdulillah Al-Ustaz sudah berada di hadapan kita semua, dan insyaallah bahasan atau tema kajian pada pagi hari ini terkait dengan refleksi perjalanan hati. Mudah-mudahan dapat menjadi tambahan motivasi untuk kita bersemua dan menjadi tambahan hazanah keilmuan bagi kita agar kita menjadi pribadi yang lebih bertakwa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu ya teman sekalian, mari kita persiapkan penglihatan, pendengaran dan perhatiannya kepada apa-apa yang akan Ustaz sampaikan. InsyaAllah akan sangat berguna dan bermanfaat untuk kita semua. Kajian kita mulai, kepada Al-Ustaz dipersilahkan. Alhamdulillah bi ni'matihi tatimmus shalihat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya wa la rasula ba'dah, amma ba'du. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Al-ayah. Bapak Ibu Dalamang, lahir batin Bu, emutan damang, manah damang, pesak damang Bu Pak. Paseklik. Alhamdulillahirabbil alamin. Numawi tiasa sumping ke daramangnya Bu. Alhamdulillah, mudah-mudahan Bapak Ibu sedayana dipaparin
jembar mana cekap rezeki sing sehat fisikna tetap bergairah ibadahna getol amalna. Prinsipna hayatuna kuluha ibadah, sadayana kedah jantan ibadah. Bapak Ibu, di pagi ini kita akan merefleksi. Nah, ya gayanya punya Pak. Refleksi perjalanan hati. Ini yang diarahkan oleh Syekh atau Imam Ibnu Taimiyah, gurunya Imam Ibnu Qayyim. Wa yakunul abdi awqatin min awqatihi yanfaridu bihi binafsihi. Harus ada satu waktu di antara waktu-waktu kita menyendiri. Ya. Menyendiri untuk apa? Limuhasabati nafsihi, untuk merefleksi diri, untuk bermuhasabah diri. Maka hari ini kita akan coba tema diangkat terkait dengan refleksi. Sanes pijat Bapak Ibunya. Bisi kita kieu keparayun pijat ku simguling sanes Bapak Ibu. Refleksi teh uih kapongker marios anu atos-atos. Ya Bu ya. Berjalan ke belakang untuk memeriksa yang sudah dilakukan. Itu refleksi. Nah, maka yang kita bahas adalah tentang perjalanan hati. Nanti kenapa tema ini diambil ada filosofisnya. Sebelumnya Bapak Ibu yang sekarang pegang handphone dan ada kuotanya, nah, ya. Silahkan download di sini materinya. bit.ly bit.ly/hati_Abu Bakar. Oke, sambil ngaos sambil tiasa muka makalahna. Nah, jadi enak mabunya tekadah nyebarkeun fotokopi. Terus teh engke euih ti dieu jangan naon kertasna. Bungkus bala-bala nyebutnya lebar. Hari ini akses sangat cepat, langsung dibuka di handphonenya masing-masing. Bapak Ibu, kita mulai dulu dari mukadimah. Bahwa satu di antara keyakinan kita adalah nanti manusia kita semuanya oleh Allah dikumpulkan di padang mahsyar, hufatan, uratan. Ufatan teh naon Bu? Teu nganggo sendal, kemudian tidak pakai baju, dan laki-laki belum dihitan. Untuk apa? Nah, dihisab. Nah, satu di antara hadisnya riwayat Muslim, fayakunun nasu ala qadri amalihim fil araq. Nanti di padang mahsyar banyak orang yang tersiksa oleh keringatnya sendiri. Kenapa tersiksa oleh keringatnya? Dalam hadis ini sebelumnya cukup panjang, oleh Nabi diinformasikan matahari itu jaraknya 1 mil saja. Berapa kilo Bu 1 mil? 4,5 kilo, 5 kiloan. Jadi ke mana Bapak Ibu? Tah Cisayong jarak nanti. Panas Bu? Nah uninga kan make di padang mahsyar ya mah. Cacan, kayak orang anggo rasio. Faminhum mayakunu ila ka'baih. Ada orang yang keringatnya sampai mata kaki. Wa minhum mayakunu ila rukbatai. Ada orang yang keringatnya sampai kedua lututnya. Wa minhum mayakunu ila haqwaihi. Ada orang yang keringatnya sampai pinggangnya. Wa minhum mayuljimuhul araq iljaman. Ada orang yang laput dikerelep tenggelam dengan keringatnya. Wa asyara Rasulullah biadihi ila fi Rasul berisyarat dengan mulutnya. Ibunya dengan mulutnya seperti ini gitu.
Nah, bagaimana panasnya? Nah, Bapak Ibu Sadayana, lihat ini jarak sekarang. Berdasarkan perhitungan para ahli, jarak matahari ke bumi adalah 93 juta mil. Tepercanten etang nyalira. Anggo alat perkiraan panas inti matahari 15 juta derajat Celcius. Bapak Ibu, inti panas permukaan atau fotosfer 5.500 derajat Celcius. Beusi wae nya Pak, beusi wae itu leeh ku 1.530 derajat Celcius. Besi, Bapak Ibu. Artinya ini sekitar 5 kali lipat panas api yang bisa melelehkan besi dan baja. Bapak Ibu. Nah, sekarang neraka atau matahari akhirat ribuan kali lipat dari 15 juta derajat Celcius. Jaraknya 5 kilo. Maka kata Rasulullah, pantas ada yang berkeringat luar biasa. Ayeuna wae jebunya panas siga ayeuna Pak, ngesa ngoprot kepanasan, ngesa ngoprot tapi nanti jaraknya hanya 5 kilo saja dengan panas ribuan kali 15 juta derajat Celcius. Ibu-ibu, ini gambaran saja. Ini mah panas dunianya Pak. Sorted, containing quartz and other minerals. Iya, batu hitam. The oven is continuously loaded with equal amounts of charcoal and bogor from last year's snow. This is continued for several hours. Slag is tapped multiple times as the smelt is progressing. Ya Pak, besi hitam ibunya, besi anu pangkiatna leeh. Kuseune 1.500 derajat. Ini hanya gambaran komong ke di padang mahsyar. Maka Bapak Ibu, ketika orang tersiksa dengan keringatnya karena kepanasan, kata Allah sab'atun, kata Rasulullah sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yauma la dhilla illa dhilluh. Ada 7 golongan yang nanti akan diberikan naungan yang membuat dia terasa teduh, iuh. Pada padang mahsyar, di antara 7 itu adalah warajulun qalbuhu mu'allakun fil masajid. Seseorang yang hatinya tertaut, ngagantung di masjid. Jalmi anu hatena ngagantung di masjid. Dina nu sanesma idza kharaja hatta yarji'a ilaih. Ketika dia mau pulang keluar masjid, dia gantungkan hatinya sampai ia datang lagi ke masjid. Ahli masjid Bapak Ibu, kangen ibadah di masjid, hoyong enggal ngariung di masjid, hoyong ngawas di masjid, hoyong salat di masjid. Maka orang yang hatinya tertaut dengan masjid, kata Rasulullah, dia nanti akan diberikan naungan, teduh di padang mahsyar. Batur mah kekerbekan dina kesang, urang mah iuh. Dengan syarat tautkan hati kita di masjid. Maka Bapak Ibu, menuju masjid itu bukan hanya kaki yang melangkah, bukan hanya badan yang berangkat. Menuju masjid itu adalah kaki, hati yang melangkah,
hati yang berangkat. Jadi kalau ada orang tidak berangkat ke masjid, yang tidak berangkat bukan tubuhnya tapi hatinya, berarti ada masalah dengan hati. Ada kerusakan hatinya sehingga dia berat melakukan ibadah. Ya Bu, termasuk ibadah yang lain pun berat, ringan, mudah, sulit, bukan urusan badan fisik, bukan urusan harta, bukan urusan waktu, tapi urusan hati. Dermawan, bakhil, hati. Rajin sholat, tara sholat, hati. Infak, tidak infak, hati. Semua amal kaitan dengan hati. Maka tugas kita fokus benahi hati. Bapak Ibu, fokus benahi hati. Kenapa? Hati inilah, kata Al-Jurjani, menjadi sumber perbuatan dan ucapan. Hayatun lin nafsi allati tasdulu anhal af'al wal aqwal bisuhulatin wa yusrin. Hati ini yang nanti akan menjadi pembangun akhlak, muncul dari hati perbuatan dan ucapan dengan sangat mudah, dengan sangat ringan. Maka tugas kita agar perbuatan kita, ucapan kita pisurgaeun, benahi hati kita. Satu, alasannya karena hati itu bolak-balik. Kolbun teh tina kecap kolaba yaklibu kolban. Kertas pesantrennya. Kolaba yaklibu kolban fahuwa kolibun wadaka maklubun. Iklib la taklib maklibun miklabun kulibayuk labu. Eta teh pelajaran sorob kelas 4 ibtidaiyah MI. Jadi dia diajarkan pintunya Abu Bakar. Alhamdulillah. Ibu-ibu, hartosna muter, hartosna berpaling, berbalik, terbalik, bolak-balik, jungkir balik. Dina hartos hate mah moal tiasa calik. Saur hadis Ibnu Majah mah hate teh sapertos bulu. Masalul qalbi, masalul risyah tuqallibu hariyah bifalah. Jika bulu anu ngapung, ya punya kacana ku angin ka mana-mana, eta hate jalmi. Sehingga ada hadis Muslim, jalmi teh enjing iman, sumanget ngaos teh bubar di pangaosan. Ya punya, jadi amin aja. Iman jadi amit. Badiru bil amali fitatan, kata Rasulullah. Kakita ilail al mudlim. Enggalkeun beramal saleh teh. Tong diengke-engke, naon? Bilih kabujang sumping fitnah godaan. Kabujang hoream, kabujang males, kabujang seueur, bagelan enggalkeun cek Rasul teh. Yusbihur rajulu mu'minan. Pagi-pagi orang dalam keadaan mukmin beriman. Wa yumsi kafiran, sore hari dia kafir. Wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran, sore hari dia beriman, pagi hari dia kafir. Ya bi'u dinahu bi'aradin minad dunya. Dia menjual agamanya demi bagian kecil urusan dunia, ngajual ayat-ayat Allah. Ya Bu, nah itu hati-hati. Ya Bu, hati kita akan bolak-balik. Yang kedua, kenapa harus benahi hati? Bapak Ibu, nah, hati itu ternyata investasi yang paling utama. Yauma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha biqalbin salim.
ada orang yang pada hari kiamat hartanya, anak-anaknya tidak bermanfaat. Loba anak teu manfaat, loba harta teu manfaat. Mudah harta ibu-ibu dug hulu 4 nyawa, sirah jadi hulu. Sampean jadi suku. Ibu-ibu sadayana. Demi harta, ketika harta sudah didapatkan, di akhirat ternyata anfaedah, nyesek. Kita nikah, pingin punya anak, ibu-ibu, ketika punya anak kita biayai, kita nafkahi, sekolahkan tinggi-tinggi. Ternyata begitu dia sudah tumbuh dewasa di dunia, keneh teu manfaat, ke akhirat teu manfaat, ibu-ibu. Kata Al-Quran, don't worry, you know, don't worry, Bu, Pak, jangan khawatir. Jangan khawatir ketika harta tak bermanfaat, ketika anak-anak tak berfaedah di akhirat, jangan khawatir. Yang penting hati kita qalbun salim. Illa man atallaha biqalbin salim. Kecuali orang yang datang pada Allah dengan hati yang selamat. Maka investasi yang paling pokok, Bapak Ibu, nanti kita ke surga mandiri. Ya Bu ya, mandiri. Tong fokus karena nu sanes mandiri. Pami peryogi mulang kali mangga eta mah bonus. Ya Bu, bonus. Mulang kali soleh bonus. Harta nu barokah bonus. Tapi nu paling pokok mandiri. Bilih hiji engke waktos. Ternyata harta jeung murang kali teu manfaat, tapi hati selamat surga. Ya Bu, nu kumaha hati nu salim teh, ibu-ibu? Saur Ibnu Katsir nyaurkeun pendapat Sa'id bin Musayyab, al-qalbus salim huwa al-qalbus shahih. Hati yang salim itu adalah hati yang sahih, hati yang sehat. Bapak Ibu, wa huwa qalbul mu'min, yaitu hatinya orang beriman. Li anna qalbal kafir wal munafik marid. Karena hati orang kafir dan hati orang munafik itu sakit. Bapak Ibu, maka tugas kita berarti sehatkan hati kita. Bapak Ibu, upami karos nyeri dina badan, dina fisik, sadar Bapak Ibu? Sadar. Aya nu nyeri dina patuangan, Bapak Ibu sadarnya nyeri. Ras kumaha pami sadar nyeri? Diobatan, minimal obat naon? Minimal cai haneut. Seueur nya Pak. Sesaha we cai haneut meser naon? Obat mah nu biasa tiap wengi mah nya Bu. Teu kalawas keneh wae kumaha Bapak Ibu? Ka dokter. Cok dokter teh, Ibu, Bapak, ieu panyamat tos laminya aya tukak dina lambung gitu. Upami Ibu diantepkeun ieu tiasa langkung parah, kena dioperasi ibu-ibu. Eta mah Bapak Ibu langsung lewas ya. Lewas henteu kieu. Gagabah dokter teh. Ieu mah lain tukak, Dok. Ieu mah naon? Panas beuteung. Bapak Ibu teu wantun kitu nya dokternya, nampi mangga telangkung dokter. Tos kitu teh Ibu kedah naon? Kedah nebus landong seawis-awis, dituang teh pahit ya Bu. Tapi Ibu teh obat teh terus nuang, nah bet dituang landong, nah bet dibayar dokter. Sadar aya nu nyeri. Leres Bu, sadar aya nu nyeri, hoyong enggal damang. Tapi cobi masalah manah hate. Bapak Ibu,
saha nur maos ayeuna sedang hatinya sakit atau yang sedang sakit hati. Teu aya ibu. Nah, panyawat mana mah kedah refleksi. Kedah urang nu nyalira nu mariosna. Cobi bapak ibu angkat ke ustad. Ustad puntenlah pang marioskeun manah abdi. Bilih nuju maruhmeuh hareeng. Cek ustad teh ibu teh kata rajang panyawat koret. Ibu teh goreng adat. Ibu teh belikan, bu nampi gitu kan? Ustad nahaon punya, engke ulah diulam datang kali punya. Muat ya sedikit itu kan bu, kecuali orang yang siap dengan konsekuensi. Numawi bab kesehatan hate mah nyalira nu mariosna gitu. Supados langkung objektif. Mawi dina ieu waktos nangke sim kuring apa sadayana penyobiannya engke ngadama ieu instrumen. Nyapu instrumen. Sim kuring tos nyiapkeun Excelna pami prayogi engke di-sharekeun minimal engke diwaler tiap patarosan dina instrumen sim kuring. Supados taun supados katawis hate urang teh sehat atau sedang tidak baik-baik saja. Ya bu, jantan sekali deui urusan ibadah, urusan angkat ka masjid, urusan infak, urusan tilawah Quran eta teh urusan hate. Sanes semata-mata urusan fisik. Cobi cung di dieu anu sok goes. Paling tebih ka mana Pak? Ka Pangandaran dugi teu goes? Duginya Pak. Ka Jawa, ka Garut dugi. Tapi naha bet ka masjid teu dugi goes teh. Sok. Nya Bu. Kanggo aya acara Ibu konser dangdutan Ibu. Wah eta mah supados ka bagian pangpayuna teh angkat sate acan panggung di hurungkeun nya punya hayang pangpayuna tapi cobi ka masjid pangpayuna pangpokerna atau teu hadir ya, Bu. Karena urusan apa Bu? Hati. Ya, karena itu ada sahabat datang pada Rasulullah, dia sulit menangis ingat dosa. Rumaos ieu sahabat teh seueur lepat seueur dosa ke Allah, tapi dia ketika ingat dosa nggak bisa nangis. Datang pada Rasulullah, kemudian kata Rasulullah, at-imit ta'am, sing bager ke batur, wamsah ra'sa yatim, usap mastaka budak yatim. Ternyata latihan agar hati kita tidak mengkristal, agar hati tidak keras, latihannya sing sering masihan tuang kanu peryogi. Nu kadua sing sering ngusap mastaka morang kali yatim. Ibu-ibu punten. Saat kita saum kemarin Ramadan, hal apa yang paling sangat ditunggu dan membahagiakan? Kapan Bu? Maghrib. Nah, bade tuang. Nah, betuang wae bet atos jeung sangat bahagia. Bu, kenapa makan ditunggu-tunggu dan merasa kita senang atau bahagia? Karena kondisi kita sedang lapar. Da lapar mah diasongan tuangun anu pangenak nage, teu kabita da wareg. Maka kebahagiaan bagi orang-orang yang lapar adalah menemukan makanan. Silahkan Bapak Ibu tiap pagi atau malam hari sesekali jalan ke kota, telusuri jalan-jalan kota, ternyata tidak sedikit orang-orang yang
Ibu ya, tidurnya di emper masjid, di emper toko. Pagi hari dia duduk termangu, sedang melamun, meratapi atau mengeluhkan kehidupannya. Ya, Bu. Ketika kita hampiri, kita berikan makanan padahal mung teo, ibu disuhun teh luar biasa. Disuhun Bu padahal teo. No kadang orang teresepnya Bu, teo teresep teh. Resepnya. Disuhun ibu-ibu sadaya. Nah, kumargi kebahagiaan bagi orang yang lapar adalah ketika menemukan makanan. Maka kata Rasulullah, latihan olahraga hati diantaranya adalah dengan memberikan makanan pada orang yang lapar. Ulah waka kamal nusa, jangan dulu ke orang Bu, ngasih makan minum ke binatang, surga. Hadis sahih ya Bu, ada azaniyah teh pezina. Ya Bu, melihat anjing mengelilingi sumur, dianggapnya oh ini anjing sedang kehausan. Kemudian dia turun ke sumur, jangan bayangkan sumurnya jika di Raja Polah 2 meter 3 meter aya cayan Arab ibu im Arab kahanap nyanak caiku sapatuna teras anjeunna dengan susah payah ke atas diberikan air ke seekor anjing, nyuguhan gogog. Ibu-ibu ketika dipastikan masih haus, dia turun kembali, ambil lagi airnya, kasihkan. Setelah hausnya hilang, dia pergi. Berita ini kemudian sampai pada Nabi, kata Nabi, ghafarallahu dzanbaha, Allah mengampuni dosa-dosanya. Ibu-ibu, masihan masihan nginum ke anjing, ibu-ibu dosa diapunten. Komo masihan ka jalmi. Matak tong heran dina hadis urusan takrimud duyub, urusan nyuguhan tamu eta teh kayetanana jeung iman ka Allah, iman ka akhirat. Leres ya Pak? Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim doifahu. Tuh cobi Islamnya Pak Bu, urusan nyuguhan tamu, urusan iman ka Allah jeung iman ka akhirat. Sehingga para sahabat ketika ada yang bertamu, dia ingin membahagiakan tamu, disuguhan segala anu ayahnya Pak Bu. Ada sahabat namanya Bariroh, laki-laki Bariroh ibu-ibu. Dia orang miskin yang tiap hari dia dapat sedekah dari yang kaya. Suatu hari Bariroh mendapatkan sedekah makanan yang sangat lezat, mewah saat itu buat dia. Ini sangat berharga makanan dan dia nggak berani makan. Dia ingin dipersembahkan pada Rasulullah. Akhirnya Bariroh mengundang Rasul. Rasulullah mamanawian kersa rumpaheun ka orompok. Sim kuring gaduh tuangeun ala kadarnya. Rasulullah kemudian dengan senang hati datang dan bersama sahabat datang ke rumah Bariroh, ibu-ibu. Ketika sudah dihidangkan makanan, tiba-tiba sahabat ada yang nyeletuk, Rasul sebentar. Bukankah Anda mengharamkan zakat dan sedekah? Rasul di hadis ibunya nyebatkeun inna hadis sadaqat innama hiya ausahun nas. Kata Rasul begini, ta ieu zakat, sedekah eta teh ausahun nas, kotoran manusia. La tahillu li Muhammadin wala li ali Muhammadin, teu halal keur Muhammad jeung keluarga Muhammad. Rasul
mengharamkan zakat dan sedekah untuk diri sendiri. Hukum taksis namanya. Bapak Ibu, Bariroh kaget. Bener juga. Leres pisan. Da ieu teh kenging pemasihan sedekah. Kemudian dia sedih, wow. Buah-buah Nabi moal ngarosan tuangeun anjeunna. Tapi Rasul bijaksana, betul. Ini adalah barang sedekah. Tapi sedekahnya si fulan. Ketika si fulan sudah memberikan sedekah ke Bariroh, maka ini sudah berpindah milik dan oleh Bariroh dihidangkan untuk kita. Artinya ini hukumnya halal buat saya. Ya Bu. Orang yang miskin, orang yang papa, yang makan pun pemberian orang lain, tapi masih bersemangat untuk bersedekah. Spesial. Ya Bu. Makanya dalam Quran surat At-Tolak, perintah infak sedekah bukan hanya untuk orang yang kaya, tapi orang yang papa pun, orang yang tidak punya pun Allah perintahkan sedekah. Liyunfik dzu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu fayunfik mimma atahullah. Harus infak. Pertama, orang yang punya kelebihan harta, dan juga harus infak orang yang dibatasi rezekinya oleh Allah, orang miskin, sebagian dari apa yang Allah berikan kepada mereka. Ya Bu. Jadi itu latihannya. Pertama itu. Kedua, mengusap kepala anak yatim. Tapi Bapak Ibu jangan salah memahami. Jajarkan punya. Marajujang, usap, keluar, usap, keluar. Gitu Bu sanes? Sanes. Maksudna ngusapna kunaon? Ku Soekarno Hatta set, usap, salim, keluar. Nih Pak. Ku Soekarno Hatta nya punya, usap, salim, keluar. Dijamin anak yatim merasa sangat bahagia dan tiap doa-doanya akan mengalir untuk kita. Jadi gini Bu, investasi anak itu ada anak yang sifatnya biologis, anak kita, ya Bu ya, anak biologis kita. Kalau yang tidak punya anak biologis, miliki anak ideologis. Siapa? Anak yatim yang kita santuni. Ketika mereka berkembang, tumbuh besar, dewasa, dan menjadi anak soleh, kita akan kebagian pahalanya. Apalagi anak biologis punya soleh sedayana, anak ideologis punya soleh juga. Ibu sudah punya dua sayap investasi anak soleh, anak biologis, anak ideologis. Bapak Ibu, setengah jam ke depan kita akan coba bahas instrumennya. Instrumennya PR ke di bumi sedayana ke tiasa ditinggali di web simkuring, blog simkuring. Mangga dicek di blog simkuring. www.abinajri.com. Masih kena nu gratisan Kang Haji. Pios penting memanfaatnya Pak. Kayak ditinggali aya 50 soal kanggo refleksi mana orang sewang-sewangan. Ayeuna urang diawaskeun ku simkuring salit-salit. Bapak Ibu, satu terkait niat dan keikhlasan. Jawab ya Bu ya, nanti jawabannya ada panduan. Sangat benar, ragu-ragu, atau kadang kemudian juga tidak benar, sangat tidak benar. Satu, apakah kita selama ini beribadah murni karena Allah atau karena manusia? Ya Bu, ini hal yang sangat fundamental. Ini harus dievaluasi, refleksi. Kedua, apakah kita merasa kecewa jika kebaikan kita tidak dihargai? Terus nggak ada amal soleh, nggak ada amal madrasah, nggak ada amal masjid,
teu dihargaan ku batur, kecewa atau tidak? Ya Bu. Nah, itu jawab, nanti ada scoringnya. Ketiga, saat berbuat baik, apakah kita ingin dikenal oleh masyarakat atau cukup Allah yang tahu? Ya Bu, cekapi Allah kuno terang atau orang yang kenal ke masyarakat. Ini juga masalah hati. Keempat, jika tidak ada orang yang melihat, apakah kita akan melakukan ibadah? Jika kita sendirian, apakah kita masih sholat sunat misalnya gitu Bu ya? Itu pun indikasi instrumen untuk melihat kesehatan hati kita. Kelima, apakah kita lebih semangat beramal ketika ada banyak orang lain? Karena kata Ali, di antara ciri ria itu adalah ketika banyak orang kita bersemangat beribadah, ketika sendirian kita malah melehoi, bahkan meninggalkan ibadah. Sederhana apa? Sederhana. Ketika sendirian, qobliyah, ba'diyah tuntas atau tidak? Ketika banyak orang, qobliyah, ba'diyah kita jangan-jangan Korea jamin tuh bersorangan itu. Bu, bukan berarti nggak boleh, karena menampakkan amal itu adalah syiar. Boleh ya Bu, syiar. Kayak sedekah ya Bu ya. Sedekah itu dalam Quran itu ada yang terang-terangan, ada yang diam-diam. Jadi sedekah terang-terangan boleh Bu? Pak, boleh. Sedekah diam-diam boleh. Yang enggak boleh itu adalah diam-diam tidak sedekah. Ya Bu. Ini Ibu pertama. Kenapa ini hal yang fundamental? Ruba amalin sogirin tu'addimuhu niat. Banyak amal yang kecil dibesarkan oleh niat pahalanya. Wa ruba amalin kabirin tusaggiruhu niat. Ada amal yang besar tapi dikecilkan, bahkan dihilangkan oleh niat pahalanya. Ya Bu, masih ingat ya hadis sahih, hadis Muslim ya? Nanti kata Rasulullah, ada 3 orang yang datang pada Allah, menghadap dihisab oleh Allah. Yang pertama siapa Bu? Kata Rasulullah, Al-Mujahid. Famada fa'ata, kata Allah, apa yang kau lakukan? Qatatu fik hatta tushhidu. Ya Allah, aku ikut perang, jihad, berjuang di jalanmu sehingga aku mati syahid. Kata Allah, kadzabta. Wadul, bohong. Walakinnaka fatakada liyuqalu huwa jari. Engkau jihad, kemudian engkau mati saat jihad, engkau ingin disebut jariun, pahlawan. Fasohiba ala wajihi, dikerawak wajahna, hatta ulqiya pinar, diseret, digusur sampai dilemparkan ke neraka. Bayangkan mujahid yang sejatinya kata Nabi tidak usah dimandikan, tidak usah dikafani, tidak usah disolatkan, bisa langsung dikuburkan, itu sudah jadi ahli surga. Ini ditolak oleh Allah. Apa pasalnya Bapak Ibu? Niat, ingin dipandang pahlawan. Maka krusial hati mata kenging ibunya gaduh niat di luar karena Allah, hoyong dunia, hoyong katinga kuno sanes, hoyong tepang jeung si fulan, walaupun itu adalah hal yang biasa, tapi fokusnya adalah niat. Ya Bu, boleh ditayangkan? Boleh ya? Dalam bersedekah kita harus ikhlas. Sesungguhnya tujuan utama agama Islam adalah agar manusia beribadah kepada Allah Ta'ala dengan ikhlas. Lalu apa yang dimaksud dengan keikhlasan?
Ta'arif, ikhlas. Itu bukan duit saya. Tadi duit Ade jatuh. Dan membersihkannya dari campuran. Bapak Ibu. Saminya gitunya. Lamun aya 1.050 jeung 1.000 nu mana Bu? Matak teu aneh di masjid mah kareueung. Naon? Nya anak bedog. Artosna 1.000 pati murah. Di plaza di Toseba saha? Presiden atau Soekarno Hatta dibanggakan ibunya. Pas ka toko emah, ibu 100.000 ageng alit. Asa alitnya ibunya. Pas ka masjid, jadi agengnya ibunya. Latihan, ibu latihan, keikhlasan. Ya Bu, ini sangat menjadi hal yang fundamental. Baik, itu yang pertama Bapak Ibu. Yang kedua, kepekaan hati. Ya Bu, apakah kita merasa biasa saja berbuat kesalahan? Dosa biasa-biasa wae. Komo ayeuna akses dosa sangat luar biasa cepat dan mudah. Ya Bu ya. Ya Bu. Ini adalah akses, hati-hati Ibu Saudara, Bapak Saudara, hati-hati. Ini akses dosa hari ini sangat mudah. Kapungkur mah dosa teh urang nu kedah angkat, ayeuna mah dosana tiasa disisipkeun kana handphone. Sekitar 600.000 lebih pemain judi online adalah anak-anak SD. Kenapa Bu? Pakai ini game online, hati-hati. Kalau kita kebanyakan main ini, masih ingat nggak Bu? Apa efeknya? Pak, ada istilah brain rot, tahu ya Bu ya? Tahu Bu Pak? Pernah dengar nggak brain rot? Brain itu otak, rotnya pemusukan otak. Kalau kita terlalu banyak main handphone, otak kita akan busuk. Maksudnya adalah fungsinya rusak. Cikeneh teh nyimpen kunci motor, cikeneh teh. Pas rek angkat, kesehatan kan milarian, kamar kunci motor, ibu-ibu. Itu indikasi brain rot. Fungsinya akan hilang. Kira-kira Ibu Bapak Saudara bisa memahami nggak kenapa hari ini anak-anak dinina bobokan dengan gadget? Bapak Ibu, supaya otaknya berbrain rot, Ibu-ibu. Sehingga kemampuan belajar mereka lemah. Padahal ilmu itu adalah modal kehidupan. Sim kuring rada mang-mang. Engke cenah aya Indonesia emas. Bonus demografinya emas. Tapi ayeuna tingali nu bakal jadi emas kumaha ayeuna Ibu. Main handphone. Punten, ibu-ibu sim kuring dina YouTube ningali aya urang kali SMA diajarkan ke guruna. Piwarang 4x4 sabaraha ngahulang Bu. Ngahulang kieu. 5 tambah genep Bu, ulang 21 bagi 7. Ibu-ibu pernah ITS SMA tapi matematik dasar tetiasaeun. Hati-hati, ini mungkin indikasi brain rot. Karena terlalu banyak main gadget. Maka sim goreng umajak kasadayana batasi anak kita menggunakan ini, batasi sebelum akhirnya terlambat. Ya Bu, tantrum tuh, tantrum pasti. Kenapa? Karena orang tidak nyaman diganggu kesenangannya. Ya Bu, pilih ngaos, pilih di bumi ngalian YouTube, Facebook. Nyaman mana Bu? Enak mana? Enak ngaos kalau dia angkat, enak di bumi beri ngopi ngalian HP. Zona nyaman ibu-ibu. Itu fitrah manusia. Fitrah manusia. Karena nanti kalau otak kita dibiarkan nyaman terus, yang ada apa Bu? Yang ada adalah jadi aya yang namanya prefrontal cortex. Jadi namanya
otak pengendali kehidupan, membuat keputusan hidup itu di sini, Ibu. Sementara otak prefrontal cortex itu kemudian dialihkan oleh kesenangan. Akhirnya Bu muncul dina mastaka palih pongker, serang palih payun hormon-hormon menyenangkan, hormon-hormon kesehatan, kesenangan, namanya naon? Dopamin. Ya Bu, dopamin bagus untuk kebahagiaan, kesenangan. Tapi kalau terlalu banyak dopamin, efek kesenangan main gadget, maka dopamin akan menghalangi fungsi prefrontal cortex. Akhirnya seseorang bingung kedah kumaha mutuskeun dina kahirupan. Ya punya sering bingung, sering ngahuleng, terang kedah kumaha eta teh kemargi terlalu banyak dopamin di sini sehingga otaknya sulit memutuskan hiji perkara. Bagaimana caranya? Namanya dopamin detox. Bukan membersihkan, mengurangi kadar dopamin. Dikumahakeun tong seueur teuing. Tong seueur teuing anu nyaman-nyaman, keluar dari zona nyaman. Ya Bu, maka wios barangkali pasti bakal ngamuk, muhun ibu-ibu, sami gitu. Tapi da moal satarasna. Ya Bu, supados engke dopamina berkurang, pada akhirnya anak-anak kita produktif. Ya Bu ya, belajar, berkreasi, berkarya. Ya Pak Ibu. Lajengnya Pak, mengkuasa kedap. Kedua, apakah hati kita sulit tersentuh, tidak bergetar ketika menyimak ayat-ayat Allah? Wajilat qulubuhum ataukah tidak? Ketiga, apakah kita sulit menangis karena takut pada Allah? Ongkoh orang teh ngemut dosa tapi ngetlak acan. Ongkoh orang teh ngemut maot tapi teu keung-keung acan. Duikeun ka angkat ka kuburan ge, nguburkeun batur ge bari kegonjakan, heureuy, seuri, leres Pak? Di makam heureuy, seuri. Padahal itu adalah untuk tafakkur. Bukan hanya dia yang dikubur, nanti kita pun akan dikubur. Ya Bu, itu juga termasuk bagian dari hal tersebut. Keempat, apakah kita tidak merasa aman ketika tidak beribadah sunat? Tara biasa qobla, tara biasa ba'da, tara biasa tahajud, apakah kita enjoy saja ataukah kita ada yang kurang? Ya Bu, ini tentang kepekaan hati. Ketiga, keterikatan pada dunia. Bapak Ibu simkuring mau sadayananya ada bilih cekap engke tinggali dina blog simkuring kantun di awas gitu. Satu, apakah kita lebih sedih kehilangan dunia, omset, profit, jabatan daripada kehilangan waktu untuk ibadah? Ini tantangannya adalah ketika kita sedang bertransaksi yang jelas di depan mata, tapi untungan tiba-tiba adzan. Ini Bu, pergulatan di hati kita. Ya Bu, sahabat, salah seorang sahabat ya Bu ya, dia pengusaha, dia punya kebun yang cukup luas, kebun kurma. Ba'da duhur, sahabat ini kemudian ngontrol kebun, ngontrol toko, nanya Pak, ngontrol tempat usaha kebun. Nikmat ya Bu ya, sebagai petani atau orang yang punya kebun, nikmat kan. Kenapa petani disebutnya falah? Dekat dengan al-falah, hayya 'alal falah, kebahagiaan. Al-falah petani. Kenapa? Karena petani bahagia ketika melihat tanamannya subur. Komotas buahan ya Bu, bunganya nggak terasa. Dia senang lihat kebun, kurmanya ranum, ya dia senang. Pas dia pulang ke kampung halamannya, ke lemburna,
tiba-tiba di masjid jamaah sholat sudah bubar, sholat asar. Artinya sahabat fulan ini ketinggalan sholat asar. Ibu, apa yang terjadi? Dia sedihnya luar biasa, dia marah pada diri sendiri, dan akhirnya dia berazam, kebun saya akan saya wakafkan. Kenapa? Kumargi ngaganggu ibadah. Ibu-ibu, cik pami orang sholat ketinggalan. Kumaha bu? Jongjon? Atau hanjakal abi asal ketinggalan? Padahal mah kebiasaan gitu. Lohor ke asaran, asar ke maghriban maghrib, ke isaan isa, ke asarean, subuh ke berangan. Biasa we nya bu, biasa we. Sahabat ieu mah teu pira nya bu, petenya teu pira cek urang nya. Kakantun mung sakali salat asar diikunkan ngahukum diri self punishment, menyedekahkan, mewakafkan kebunnya itu. Ya, Bu. Ini ajaran betapa hebatnya, tanda kutip, ketamakan sahabat dalam ibadah. Ya, Bu. Kedua, apakah kita lebih semangat dagang, kita semangat kerja, nyari uang, nyari nafkah ketimbang akhirat? Ya, Bu. Ketiga, apakah kita rela menunda sholat demi urusan dunia? Ya Bu, ini nanti akan jadi evaluasi kita. Kemudian keempat, apakah kita iri pada orang yang lebih sukses daripada kita? Batur, kenging kulkas, manehna panas tiris. Ya Bu, batur motorna anyar, manehna hareeng. Ya Bu, batur gaduh jabatan tinggi, manehna riut. Ya Pak, zawalu nikmati an sohibiha, hoyong batur teh ical nikmatna, ical rizkina, ical hartana. Urang hungkun hoyong sukses teh, itu hati-hati. Itu adalah indikasi iri, kesehatan hati kita akan terganggu. Kelima, apakah hari ini ngaros cekap ku rizki atau masih ada yang kurang? Ya, Bu. Itu adalah evaluasi refleksi keterikatan pada urusan dunia. Bapak Ibu, seueur kenehnya, nah, kayak tiasa diaos, iya, jadi aya poinna kieu, reaksi pada ujian. Kemudian yang kelima, cinta Allah dan ibadah. Yang keenam, tilawah Quran spesifik nantinya Pak Bu, ini harus dipelajari, dijawab oleh masing-masing. Ketujuh, tentang sholat spesifik ya Bu. Kedelapan, tentang infak. Kemudian juga kesembilan, tentang hubungan sosial. 9 poin ya Bu. Download atau napi tinggal di blog Simkuring, nanti dijawab masing-masing, ada panduannya. Kalau jawabannya ya, berarti hati kita sedang tidak sehat. Segera obati. Kalau jawabannya tidak, kita sehat. Ya Bu, kita masing-masing. Iya mah sifatnya subjektif, tapi tiasa ngabantos, ngagambarkeun kondisi hati orang masing-masing. Terakhir Bapak Ibu penutup, kisah Handolah Abu Bakar. Sah Handolah teh Bu, sahabat yang dikenal sebagai pengantin surga. Handolah ini satu angkatan dengan Julaibib yang kisahnya sama-sama unik ketika perang Uhud. Bapak Ibu, Uhud itu adalah perang umat Islam nyaris menang, jadi kalah akhirnya. Kenapa? Alasan utamanya adalah ketidakpatuhan sniper Ar-Ruman di Gunung Uhud, yang kata Nabi jangan turun ke bawah, jangan kemana-mana sebelum perang selesai.
Ketika orang kafir sudah berhamburan meninggalkan medan perang karena kalah oleh umat Islam terdesak dan meninggalkan banyak gonimah. Dan Bu, Pak, gonimah teh plesetan, imanya gondoleun ka imah gitu Bu. Plesetan, hak umat Islam. Aruman sniper terpecah bagi dua. Yang pertama tergoda oleh gonimah. Gonimah lebar, hayu orang bawa. Da perang tos beres, umat kafir tos kalabur tuh. Cek sebagian teu meunang. Ingat cek Nabi, ulah ka mana-mana umat, ulah ka mana mak. Kokoh lah, tinggali orang kafir tuh terus kalabur terus kajaruhan medan perang. Terpecah, akhirnya ada yang maksa turun ke bawah dan itu sebagian besarnya sebagian bertahan di Uhud. Melihat Uhud kosong dari sniper Khalid bin Walid, ya Bu ya, pimpinan perang saat itu yang belum Islam, kemudian comeback, balik arah. Dia kemudian menyerang Aruman di atas dan di bawah. Kabayang kerdarongko nyanakan gonimah, sahabat. Teti sang lawan. Akhirnya ketika Aruman kemudian kocar-kacir dan kalah, umat Islam di bawah kemudian dikepung lagi oleh orang kafir dan akhirnya banyak yang kalah. Nabi oleh sahabat enggal diangkat dicana kaluhur. Ya Bu, diamankan ke sahabat Nabi agar tidak terkena tusukan pedang-pedang orang-orang kafir. Singkat cerita Bapak Ibu, perang telah usai, kata Nabi, sisir sahabat yang sudah gugur. Sisir bisa nyebutnya. Ternyata di antaranya adalah ada dua sahabat yang unik ceritanya. Pertama Julaibib, kedua Handolah. Handolah ibu-ibu, dinten H-1 perang sontena nikah. Handolah nikah. Terus nikah wengina panginten sapatemon biasa nyebutnya malam pertama subuhna biasa bersih, enjing-enjingna mindo ibu-ibu. Terus mindo teu kabujeng-bujeng acan ibak, anjeunna enggal angkat ka Uhud. Handolah maot dina medan perang di Rasulullah, ieu Handolah pengantin surga. Nu kadua Julaibib, ieu mah lakum unik sahabat ieu mah. Pamuda anu tos hampir usia menjelang dewasa, bade sepuh gitu, can nikah. Tapi kondisina punten wajahna nyalah saaya-aya nya Pak. Ya Pak, hartana ge saaya-aya nya Pak. Postur ge sami. Rasulna ros ka Julaibib teh, Julaibib ari anjeun hayang kawin. Jawaban nu ngenes nya Bu. Rasulullah memangna aya cenah anu kersa janten mertua sim kuring. Memangna aya gadis anu siap janten istri sim kuring. Rasul teh teu saur ngaleos. Jeung waktos naros deui Julaibib ari anjeun hayang kawin. Jawabanna sami kitu. Seolah-olah dia apa Bu, rendah diri. Moal pajeng ka istri gitu. Hiji waktos mah Rasul angkat ka hiji bumi kasebat naon pemuka Madinah, tokoh di Madinah. Anu harita pernah ngobrol jeung babaturanana, kaula teu sudi lamun boga minantu jiga Julaibib, cenah kitu si tokoh ieu teh. Disumpingan ku Nabi, "Pak, kaula rek ngahitbah putri Bapak." Atohna luar biasa. Rasulullah sumangga, anjeun mah cahaya, mangga pun anak dinikahkeun
sareng salira. Lain keur kaula cek Rasul teh. Tapi keur Julaibib eta si bapa nu asalna atoh jadi lungse. Rasul sakedap cenah. Abdi nepanglakeun bojo. Masalah menolaknya, bu jangan halus gitu. Pas sumping kapun bojona di bumi dilebet sami garwana ge atau pisan ya bu. Boga mantu Rasul cek pamagat teh sanes ambu lain ke Rasul ieu mah keur Julaibib. Langsung bapak mah negosiasi, ibu mah ulah langsung nolak bu, nolak gitunya. Ulah ka Julaibib cenah. Nalika bapak ibu nuju diskusi di kamar si gadis nuju ngadangukeun ternyata kaluar ti kamar teras anjeunna mungaoskeun ayat makana li mu'minin wala mu'minatin idza qadallahu amron ayyakuna lahumul khiyarah. Teu pantes hiji mukmin bapana, hiji mukminah ibuna. Nalika Allah tos nangtoskeun hiji urusan maranehna masih keneh pulah pilih kebek teh rowas bu rowas ngadangu eta rowas akhirna langsung samina watona Rasulullah nyangakeun pun anak mangga tikahkeun ka Julaibib. Bu punten ibu sebagai orang tua jujur pami hoyong gaduh mantu nu kumaha mantuna? Jujur bu, soleh, harusnya dua, anu kasep, nya kurang atutnya punya alimnya bu, anu kasep, tilu, beunghar, opat, anu ibu ramana geus kolot pisan, tinggal meser naon bu? Baygon ya bu, gadisnya cik upami pami kedah gaduh caroge nu kumaha saminya nu soleh nu kasep nu mapannya maju ke depan ya bu, seperti itu. Si gadis ibu ramakna rela menanggalkan seleranya, dia menghilangkan preferensinya demi samina wa atokna. Kebayang bu, tokoh terpandang, jami kaya, nikah jeung Julaibib, eta kan ada tuh ngaraos hina gitu. Tapi dia menangkan itu, enggak apa-apa. Ini perintah Rasul. Maka ibu-ibu, ngahitbahna Nabi teh bu harita H-2 Uhud. Betul, H-1 Uhud. Hari Handolah mah H-1 teh hari nikah nanya, sontena nikah. Hari Julaibib teh H-1 teh nuju ngahitbah istri gitu. Cek Nabi teh Julaibib, jik anjeun geura ka pasar, nyiapkeun jang mahar. Gumojeng bu, Rasulullah kan saya lagi uning nggak abdi teh saha? Kanggo tuang wae sesah, komo kedah meser mahar. Cik bapak, kumaha mun bapak ngolarna ka eta Julaibib? Ya bu, ari teu boga duit, mangga yang kawin gitu banyak. Rasulullah teh pak, gumujeng Rasulullah pasihan, tah jik belanjakeun. Enjingna pas angkat nyebut pas angkat ke pasar pada teh anjingna bade naon bade perang plus anjingna bade nikah pas tujuh milihan cek orangnya pak milihan kanggo mahar tiba-tiba ya sahabat ngumumekeun ke pasar Rasulullah nyiapkeun pasukan ke perang Uhud. Al jihad eta mah Julaibib teu seueur emutan Bapak Ibu. Kumahanya isukan rek kawin. Henteu.
langsung eta mah belok mempersiapkan peralatan perang, dipeserkeun alat perang ibu-ibu. Cik dia pemuda milih mana? Milih perang, milih nikah. Pemuda Pak, punten pemuda. Milih nikahnya. Nah, nikah ge perang, jihad. Ya, Pak. Gitu. Akhirnya Julebib daftar. Julebib, apaan isokan rek kawin anjeun teh? Ternyata demi Allah, demi Rasulullah, abdi langkung cinta ka salira tibatan ka calon bojo abdi. Bu, perang, terus dina perang Uhud anjeunna ngantunkeun. Cek Nabi sisir sahabat. Sisir sadayana nu ngantunkeun tos di amankeun. Cek Nabi teh, kaula kalengitan seorang deui. Rasulullah atos cek sahabat atos diamankeun sadayana ieu sahabat nu ngantunkeun teh. Suatu kali Pak, pokokna mah kaula kalengitan hiji jalma. Akhirna cek Nabi teh jelas kaula kalengitan Julaibib, pangniangan ke Julaibib. Di pilarian teka tawis aya tumpukan jami kafir tujuhan Bapak Ibu ngagunduk. Cek sahabat teh, ke ieu. Coba ieu cenah singkahkeun. Barang disingkahkeun teh ternyata Julaibib handapeun jama-jama kafir tujuhan tadi. Sing horeng sahabat punya prediksi kemungkinan Julaibib anjeunna ditebas nya punya tos bade ngantunkeun tos nuju sakarat keneh kitu tos katebas anjeunna enggal terus menebasan orang-orang kafir nya punya. Jadi musim kuring punya tos api-api bade maot cangkat deui orang kafir jongjon diterbasan deui tujuhan Julaibib ngagubrak orang kafir ngagubrak katungkup. Nabi langsung nangkep Julaibib, Nabi langsung ngangkat, langsung ku Nabi diangkat jasadna, teras dikuburkeun jeung nu sanesna. Ibu, kisah indah para sahabat mendahulukan Allah daripada kepentingan. Kedap, ieu tos tamat waktosna teh can. Billy da sok biasa ngawas man nya punya. Kesal cangke nusila jadi embok, mau embok yang hunjar yang kerek. Daras teh Bu. Tuh kan aya tuh rumah was tuh gumujeng. Terakhir pisan. Tah handallah teh Bu, hadisnya panjang, kayak kusimi terjemahkeun. Nah. Anjeunna nyebatkeun ka Abu Bakar, nafaq wa handallah Abu Bakar, handallah geus munafik. Cek Rasul teh mataku, saya Abu Bakar, matakul, punten. Ngomong naon anjeun, Abu Bakar teh kitu. Kultu nakunu inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abdi lamun jeung Nabi bareng. Teras Nabi teh yudzakirun nabi nar wal jannah, Nabi ngabahas neraka, ngabahas surga. Ka'anna ra'yu ainin, seolah-olah aya di hareupeun urang ceuk kitu neraka teh jadi semangat urang ninggalkeun maksiat, semangat beribadah kitu. Tapi faidah kharajna inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nalika abdi kaluar ti majlis Rasulullah saur alhamdulillah afasnal azwaj abdi sibuk deui sareng bojo wal aulad sibuk deui ngurus barudak. Wadoiat sibuk deui ngurus usaha, ngurus dunia. Fanasina kathiron abdi teh hilapna seueur. Tuh Bu, Pak, tong hariwang jadi barho teh. Tos aya contona. Handallah ge tah nya tuh. Mana fanasina kathiron abdi hilap seueur. Ibu wios pas bubar wios Bu bolanya. Ieu mah hanya naon tuh pengakuan saja, laraosan hungkul ieu mah lespak laraosan. Urang mah nyaan barho teh
bahkan can bubar geus poho nya punya. Pek teh Abu Bakar ngawalar kieu Bu, qala Abu Bakrin fa wallahi demi Allah innalanalqa mislah hada geuningan sami jeung sim kuring. Sing horeng Abu Bakar nu ngaros anu disebat ku sahabat nu sanes sahabat nomor 1, sahabat nu pangsolehna, sahabat ahli surga, ternyata sami ngaraos kitu jeung Handolah. Maka dua nana angkat ka Rasul. Cek Handolah teh, napa ka Handolah Rasulullah? Handolah tos munafik. Cek Nabi teh kunaon ngomong naon anjeun gitu. Kaget Rasul ge sami. Sebatkeun kawas tadi cek Rasul teh. Cek Handolah teh kawas tadi sumangat lamun seueur jami, hilap lamun keur nyalira. Cek Nabi teh kieu, wallazi nafsi biyadihi demi Allah. In lau tadumuna ala matakununa indi, lamun aranjeun bisa istiqomah dawam ngamakeun amal-amal nu diajarkeun ku kaula, ngamakeun sunnahna dawam, la safahat kumul malaikah, malaikat bakal sasalaman jeung aranjeun. Iraha ala purusikum keur aranjeun marondok kulem wa fi turukikum keur anjeun usaha di jalan-jalan aranjeun. Bu, Pak, ari salaman iraha. Iraha apa salaman? Pendak, assalamualaikum. Iraha deui, Bu. Lebaran. Iraha deui, Pak. Upami pangaosan, iraha deui. Upami ngucapkeun selamat nya selamat. Iraha urang masihkeun ucapan selamat ketika dia mendapatkan kesuksesan. Hartosna malaikat sasalaman ka urang selamat Anda hebat. Ka urang teh selamat Anda luar biasa. Nah sebat hebat ke malaikat kumargi tadumuna ngadawamkeun amal-amal soleh. Cek Nabi teh walakin yang Alhamdulillah tapi Alhamdulillah saatan wa saatan. Kadang-kadang kieu jami teh kadang-kadang kitu. Saatan wa saatan. Cek Nabi teh kadang-kadang sumanget, kadang-kadang melahoy. Saatan wa saatan Nabi nyebatkeun 3 kali saatan wa saatan. Maksudna mah eta mahal anu fitrah nu penting mah naik turun teh anggarnya Bu kieu tah tong kieu kahandap tah tong kitu naik turunna konstan stabil siga jantungnya ibunya jelas teh naik turunnya stabil lamun kitu kumaha jantung lemes maot gitu. Saya namanya fluktuatif naik turun balik ka luhur namina persisten. Non Pak Bu? Nah, ari kieu mah lempeng konsisten, naik mah persisten. Ya Bu. Maksudna ieu hadis Handolah ngarumaoskeun diri, anjeunna refleksi diri. Nu mawi urang ge sami ulah kena-kena urang unggal wengi tahajud bahkan beurang puting tahajud ya Pak. Duha, tilawah, sedekah, tos ngaros cukup entong. Nya Bu, kedah ngaraos siga Handolah. Sahabat luar biasa amalna tapi ngaraos keneh munafik. Padahal ieu mah ngaraosan ieu mah sanes munafik ngaraosan. Urang entong gegayaan tahajud unggal wengi nya Bu, duha unggal isuk, terus sedekah tiap dinten asa jongjon teu kenging jongjon. Teras digeber amal soleh urang terang amal nu mana nu ngantirkeun urang ka surga. Matak seueurkeun amal soleh supados ageng kemungkinan ka surgana. Atos cekap. Ibunya alhamdulillah langsung alhamdulillah tuh ngali. Bapak Ibu sadayana janten ieu materi mung kanggo refleksi hungkul
Ya, kanggo marios hungkul mudah-mudahan sok sanaos sifatna subjektif minimal janten gambaran kumaha kondisi hate urang dinten ayeuna. Pada prinsipna engke urang sumping dongkap ka Allah teh man atallaha biqalbin salim, nyanak hate anu salim nyaeta hate anu sehat. Cekap isim kuring mugia manfaat langkung sahur bahe carek robbana afrika alaina sabra wa tsabbit aqdamana wa nasuna ala qaumil kafirin robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Qul qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa afa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.